Elsie, Lauren se quedó en lo que está sucediendo con los peces que están pescando en el Golfo de Cortés. Yes, I was not sure how much radiation was reaching Mexico, but then I started to read reports in the newspaper, in the Daily Mail in Britain, that fishermen, and there were photos, fishermen catching sharks, female sharks in the Sea of Cortez, and the baby sharks in the stomachs of these mother sharks. The fishermen took them out, and one of them had one eye in the middle of its forehead. That indicates radiation damage. Another mother shark had a baby shark in its stomach, and this baby shark had two heads on one body. That's called Siamese twins or conjoined twinning. And we are now seeing babies in California in the Native American population that look like the babies born in Iraq. That's all from the radiation from Japan. Sí, Víctor, yo no estaba muy segura de cómo la radiación estaba afectando a México, a la radiación que venía desde Fukushima, ¿no? Hasta que estuve en Gran Bretaña y estuve leyendo un periódico de ahí local, donde los pescadores estaban reportando en el Mar de Cortés de que los tiburones estaban teniendo problemas y estaban siendo afectados por esta radiación, ¿no? Especialmente los fetos de estos tiburones. Cuando los pescadores removieron los fetos de las madres tiburones, encontraron que algunos tiburones pequeños tenían un ojo, por ejemplo, en la frente, lo que es causado también por una deformación a causa de la radioactividad. En otros casos también encontraron un tiburón pequeño con dos cabezas, ¿no? Que eran como gemelos. Y todo eso se ha reportado a través de este periódico, y es obviamente causado por toda la radiación ahí de Fukushima, ¿no? Entonces sí está afectando. También se está viendo casos parecidos a los de Irán, con la población de Irán, aquí en la población de los indios, ¿no? De los nativos americanos, donde los niños están teniendo problemas similares a los niños en Irán. So we know that when birth defects and these horrible things are happening in babies in humans and babies in animals at the same time, then we know it has to be a cause from the environment, a toxin, a poison, radioactivity. So Fukushima now will cause more and more birth defects in babies in North America, and infant mortality, and also more diabetes in pregnant mothers. Lo que estamos viendo entonces es que toda esta radioactividad afecta mucho a los nacimientos, ¿no? Entonces causa defectos de nacimiento tanto en los animales como en los niños, ¿no? Entonces todo esto es causado por la radiación, y obviamente van a haber muchos defectos de nacimiento aquí en Estados Unidos causados por toda esta radiación de la planta nuclear de Japón. Pues será cuestión de poner más atención, Lauren, digo, en este caso, también ver si hay reportes en lo que es la costa del Pacífico de México o Centroamérica respecto a nacimientos de esa naturaleza, ¿no? A deformaciones o defectos en los nacimientos que posiblemente podrían ser causados, como mencionas, por la radiación de Fukushima. That's correct. And right now there are 4 or 5 presidents in South America who've had cancer in the last 2 or 3 years. Castro told President Hugo Chavez of Venezuela that the United States CIA gave them cancer. Sí, y he sabido también, Víctor, que 4 presidentes de Sudamérica están ahora padeciendo de cáncer, ¿no?
Castro, y Chávez. Hugo Chávez, han hablado sobre cómo la CIA les ha causado estos problemas a ellos, ¿no? Y a los demás presidentes, ¿no? O sea, todo ha sido a través de los Estados Unidos. And so I agree with Castro that the CIA probably gave so many presidents at one time. It's impossible for that to be normal or natural. I believe the U.S. is targeting South American leaders and trying to kill them or to frighten them. And however, also in South America and Central America and Mexico and the islands in the Caribbean, there are many reports of the Siamese twins being born all over North America and South America. So that is definitely radiation from the Middle East and also from Japan. Sí, estoy de acuerdo cuando dice Castro, ¿no? Que estos presidentes han adquirido cáncer porque han sido el centro, ¿no? de Estados Unidos para provocarlos, tal vez para darles miedo, ¿no? Para que tengan miedo de las consecuencias. Así que en ese aspecto estoy de acuerdo de que sí puede ser posible que a través de la CIA esto haya sucedido a estos presidentes. Y no solamente eso, ¿no? Sino que se ha visto también en Sudamérica, Centroamérica, en las islas del Caribe, que han habido casos de siameses, muchos siameses, ¿no? Que han nacido con defectos. Ajá. Y se está produciendo la misma situación que en Irán y es posible que esto sea causado por la radiación que nos ha llegado a través de Fukushima y de otro tipo de radiaciones que nos llegan, por ejemplo, del Medio Oriente. Ajá. Laurín, fíjate que también, por ejemplo, en este caso, en la República Mexicana ha habido un rebrote del H1N1, de la influenza, y también una extraña enfermedad en Nueva York. O sea, has escuchado de varios jóvenes, sobre todo, que no pueden controlar el movimiento de sus manos, de sus brazos. Entonces, vemos extrañas enfermedades que han estado saliendo o rebrotando nuevamente. See, I think the twitching and strange behaviors, that's mind control. But the H1V1, that virus and AIDS, those were manufactured by the CIA. And I have the bill in Congress that funded the development of AIDS. And in our program on Saturday, I can read exactly what the committee in Congress wanted, and it was they wanted that virus, the AIDS virus, to depopulate Africa, to kill much of the African population, so they could steal the minerals. Sí, Víctor, en cuestión con lo que está sucediendo allí en Nueva York a estos jóvenes, dice Laurín que ella cree que esto es lo que se conoce como control mental, control de la mente, ¿no? Sin embargo, dice que el virus como el H1N1 y el SIDA, ella tiene documentos, ¿no? Donde explica el Congreso, ¿no? Que todo esto fue una cuestión provocada, fue un virus manufacturado para poder controlar la población de África, ¿no? Vamos a una pausa nuevamente y regresamos inmediatamente para seguir platicando con Laurín Moret.